Вӗсем ӗҫре кӑна мар, спортра та хастар. Паян республикӑри ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен хӗллехи спорт вӑййисем уҫӑлчӗҫ. Механизаторсен тупӑшӑвӗнче Леонид Петров корреспондент пулса курчӗ. Республикӑри пур хулапа районти спортсменсем тӗп хулари пӑр керменӗнче пухӑнчӗҫ. Чылайӑшӗ ку ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут мар хутшӑнать. Хӑшӗ-пӗри Раҫҫей шайӗнчи тупӑшусенче те палӑрма ӗлкӗрнӗ. Малтанах трактористсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫак этапра механизаторсен йывӑр ҫакмалла, хӑвӑртлӑхпа чупса чарӑнас. Ҫав вӑхӑтрах мишеньсене лектерме юрамасть. Кашни мишеньшӗн, мишеньшӗн лектернӗшӗн, лентӑна лектернӗшӗн штрафной очкосем хутшӑнаҫҫӗ. Кашни очко пӗр секунд прибавлять хутшӑнать основной вӑхӑт ҫумне вара скорость пек тӑрӑнтарать. Каран ҫак йывӑрша хӑйӗн мишень ҫине лартмалла точно. Точно лартмасан тоже штрафной балл хутшӑнать. Ак вӑл тимӗр-ут. Механизаторсем ҫак тракторпа 200 метр тӑршшӗне парӑнтарӗҫ. Халӗ хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать, механизаторсем трактора хӑнӑхаҫҫӗ. Мӗнлерех пек? Йӗркеллех. Хӑнӑхатпӑр хуллен. Ку тракторсем ларса курман-ха. Пӗрремӗш раз ларса куртӑмӑр кун пек трактор ҫине. Мӗнле тракторпа ҫӳресе унччен? МТЗ-82. Кунта схема переключения коробкине ӗнтӗ урӑхларах ун. Передокладмаллисем кнопочный системӑпа. Кӑҫал хӗрӗх механизатор ӑмӑртӑва хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кашни районтан икшер ҫын. Чи ҫамрӑкки вунсаккӑрта, асли 60 ҫулта. Вӗсем хушшинче пилӗк хӗрарӑм. Вӑрнар районӗн чысне хӳтӗлекен Эльвира Чугунова ку вӑйӑсене ятарлӑ техникӑпа хатӗрленнӗ. Килте тракторпа ҫӳремест ҫак. Сирӗн участок тума каларӗҫ те, права илтӗм те, вот, ҫавӑн хыҫҫӑн ҫӳреме пуҫларӑм. Миҫе ҫул ҫӳретӗр руль умӗнче? Тракторпа виҫӗ ҫул. Чылайӑшӗ халиччен кун пек тракторпа ӗҫлемен терӗҫ пулин те, ҫакӑ ӑсталӑха кӑтартма чӑрмантармарӗ. Шупашкар районӗнчен килтӗмӗр. Питӗ килӗшсе кайрӗ мероприяти. Трактор те питӗ лайӑх пырать. Ну, эпир халь простой тракторпа хӑнӑхнӑ та ку тата лайӑхрах та-ха вӑл. Ҫӗнӗ пек чупать, питӗ лайӑх чупать. Главный механизатора ӑнлантармалла та. Кайма пулать. Лайӑх пырать. Хӗллехи ял вӑййисен программинче пурӗ сакӑр дисциплина. Вӑл шутра йӗлтӗрпе чупасси, кире пуканӗ йӑтасси, ӗне сумалли хатӗре салатса пуҫтарасси, эстафета, пӑшалран тӗл пересси тата ытти те. Ҫӗнтерӳҫӗ команда республика чысне Раҫҫейри ӑмӑртура хӳтӗлӗ. Кӑҫал вӑл пуш уйӑхӗн 19 23-мӗшӗсенче Тюмень тӑрӑхӗнче иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.